Lyuchônô daihti phapa zydua cha, thâtihpha vâta, hnia pahno leipa lakher tahpa ta ama pahno tyhpa, Marapa dâh râh la kawpa liata, thôhna chhôh kawpa chhao ei thei khao leipa ta, Khazohpa nata Marapa châta ama hlâ khai haw. Ama chituhpa vâta, Mara leilô sawzy cha, vâti nata râh châna hneipa ta, thlalôh kawpa ta, khizaw hmahsiena pawti zyhpa ta, thla chhôhna daihti ama reipati ha bâ. Lakher Pioneer Mission Missionary Reverend Reginald Arthur Lorrain documentary ngiatia leipa ta eima hâpa cha, thlai ta a vaw pua ha bâ aw.